Ternyata ini beberapa alasan sirip ikan Yongbun, atau lebih dikenal sebagai sirip hiu, sangat mahal karena beberapa alasan. 1. Kelangkaan. Hiu adalah spesies yang tumbuh lambat dan memiliki populasi terbatas, sehingga siripnya menjadi langka. 2. Permintaan tinggi. Sirip hiu sangat diminati di beberapa negara Asia untuk digunakan dalam sup sirip hiu, yang dianggap sebagai makanan mewah dan memiliki khasiat kesehatan. 3. Proses penangkapan. Penangkapan hiu untuk diambil siripnya seringkali dilakukan dengan cara yang tidak berkelanjutan dan tidak manusiawi. 4. Biaya produksi. Proses pengolahan dan pengeringan sirip hiu memerlukan biaya yang tinggi. 5. Hukum dan regulasi. Perdagangan sirip hiu diatur oleh beberapa negara dan organisasi internasional.